Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv tij sawv daws. Hnub no yog ib hnub tshav tshav ntuj, kuv muaj lub nyuag qhov cub hlawv nplooj khib nyiab no na thiab rauv taws nte nraum zoov na. Tau ntau xyoo los lawm ces nws kub hnyiab tag lawm na. Ces nws yog lub txawb nyob hauv av ti ti thiab xwb os. Ces hnub no kuv thiaj li muab tshawb tshawb tau, yog kuv rov qab muab toj ceg rau. Yog kuv muab toj ceg rau ces tus ceg no mas kuv toj kuv tshiab kuv mam li txiav, kuv mam li txiav ces kuv muab toj rau xwb na. Ces muab toj rau muab coj rau, muab coj tag rau ces muab txhuam zoo zoo rau, ces kom nws sawv ntsug, kom yuav luag txij duav no los mas, kom nws txij li chaw ncau no los mas ces thiaj li tau zaum. Lub tsheb ntawd thiaj tau zaum ces thiaj li hlawv nplooj qhua lauj, thiaj li tau nte taws thaum lub caij no li tam sim no lauj li ntawd na. Ces tsis muaj dab tsi ua ces nyob xwb ces thiaj li muab cov los mus ham rau no. Ob tug no mas, ib tug mas yog tus ntev ntev na, ces muaj ob tug, tus tab tom ham no ces yog tus no txiav coj los mus toj ntawd xwb na. Ces muab coj los mus toj ntawd, txiav coj mus toj ntawd kom nws ruaj ruaj nyob hauv, cov taws ntau ntau, cov taws hnyav hnyav los nws thiaj li tsis plam rau hauv no na. Ces qhov no ces yog kuv ua ib qho project, tau hlawv nplooj khib nyiab los, tau rauv taws nte thaum lub sij hawm no no los, tau muab barbecue ci nqaij noj ci ntses noj thaum lub sij hawm no koj toob kam nyob los. Ces yog li ntawd ces thiaj muab lub no coj los ua li no. Ok, lub no coj los ua li no mas nws kuj yog ib qho chaw no xij tab tom zoo ci nqaij es koj zaum no tsheb ntawd ntsia ntsoov es ntxeev nqaij noj na. Ok, ces qhov no yog ib qho project me me xwb. Lub niag burner no mas yeej yog niag qub qub lawm tab sis mas kuv muab toj ceg rau ces kom nws ho tau siv tom ntej no me me. Tab tom lub caij nplooj no qhua no yuav poob los lawm ces thiaj tau muab hlawv na. Es kuv tsuas ua me me li no rau nej seb daim no yog daim raws tiag hauv ntag. Ces li no peb mam li xyuas daim tom ntej no thiab seb ho zoo li cas na cov kwv tij Hmoob phooj ywg sawv daws na mog. Muab ua no ces kawg hlawv nplooj qhua thiab ci nqaij noj rauv taws rau ub rau no lawm xwb. Ok, li ntawd na, es muaj lus li cas peb mam li sib tham dua, peb mam sib ntsib dua na mog. Nyob zoo nej sawv daws os. Ua li ntawd na.